Mzee, nibihe habaye iki? Umviriza mwana. Icara ndakubwira. None mzee, ko mbona uriko urajugumira, ubwo ntiwagwaye? Mwana, uyu munsi sindokoka. None wumva imbeho? Nuwanyuma gute? Mwana wanje, ndabona sigaje amasaha makeya, nico gituma ndaguhamagaye kuko ndi ku rugendo. Ugira uje ko mbona wanarenze? Ugira uje ko mbona no kwibarabara utonashikayo? Reka mwana kuntahura nawe, ndakubwira ko ngomba ngende, aho niwumva ko ngomba mfa. Muta, banza ugome gato, ubwire ko ugira upfe. Ngombe ndakwisabira ibintu bimwe gusa. Kana rya tongo riri hariya mu mwonga, shaka ugende urimushimiye, kandi nayo amahera ari kuri konti, shaka ugende uyampaye. Nukuri nivyo vyenda gusaba, uce ushaka wigire, uzondindirire hahandi wambwira ngo tuko tuzohurira. Muze, hari ikintu kimwe nari nibagiye kugusaba. Shaka ubwire mama ntazombuze kuzana umukobwa n'umwe ngaha. Abakobwa bose nzozana azondeke, nzozana abakobwa bose nshaka, kuko urabona ko ari muhungu mukuru nzoba asigaye mw'uru rugo. Uravyumva muzehe? Kandi na twa duhera two mwabikana mama, shaka uzotunsigira. Ivyo vyose yaje kubinkorera, ushaka wigire, ushake wigire ubutakigaruka, ko n'ubundi ntuzogaruka. Unambwire ndanagufashe. Ugize ngo iki? No, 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 no. Uriko mbwira sha, ntaco, Imana izonkorera. Mutama, juvuga yuko wopfa utansinyiye. Je reka ndawe urupapuro usinyiye, hamwe uca ushaka wipfire. Banza ugume gato, ndaje. Urananze gushikayo ikibondo, Imana intoreye hakiri kare.